Sekretáriu Estadu Formasaun Polítika Profisionál Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, hala'o enkontru ho kandidatu traballadór ba Koreia do Súl, na'in 21 no inan-aman sira. Enkontru ho inan-aman no traballadór na'in 21 ne'ebé atu bá servisu iha Koreia, hala'o iha edifísiu Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, SEFOPE, Becora, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Diretór Nasionál Empregu Exteriór Filomeno Soares esplika, durante enkontru ho traballadór sira, asina akordu família ho governu atu iha relasaun metin liután no responsabilidade. Konteúdu husi tempu, husi eventu ida ba loron ohin ne'e. Ohin ne'e marka tan istória ida, tanba ita sei prepara ita-nia kandidatu traballadór sira. Oh, la'ós kandidatu lae, ita-nia alin traballadór sira hamutuk 21, atu bá arranka tiha ba servisu iha Koreia iha dia 26 Novembru. Ne'ebé antes atu sira atu arranka, orsida sira sei tuir prosesu balu ku sira hala'o, ohin ita haree, ohin ita konvida família husi alin traballadór sira na'in 21 ne'e, mai partisipa eventu ida-ne'e para bele asina deklarasaun entre família ho governu, para atu bele, ne'e signifika katak atu bele iha ligasaun ida metin para família iha responsabilidade 50%, no mós governu, através Sekretáriu Estadu ne'e iha responsabilidade 50%. Para aban-bainrua, karik mosu problema ruma, ita hotu-hotu iha responsabilidade para atu bele rezolve problema alin sira. Aleinde ne'e, reprezentante família traballadór Salvador Santos Gomes agradese tanba hetan oportunidade ba servisu iha Koreia, hodi hetan rendimentu ba nesesidade ekonomia família. Sente kontente tanba situasaun família nian obriga alin sira ne'e bele hetan oportunidade atu nune'e bele bá servisu liu, hodi sustenta nia família. Esperansa katak nia bele apoiu, nia bele bá servisu atu nune'e bele apoiu fali família seluk, hodi ba futuru nian. Traballadór na'in 21, maioria mane no servisu ba área peskas nian. Reportajen Germandina Xavier, Justino Araújo, Televizaun Timor Post.